haino hai sos tinang channel o lamsogo jotono norok oro podre pod gospel related norok program wngnani bagi subscribe. Hambai maro sini dan kontener korupnoi Jangalia pastoral keborong belai belai hambai di sini sosial media belai belai hambai dino sing obah ke sini buskang Christmas Baniknya tui sing kok sanani jara manai bagai sing obah ke no sini buskang go sing Christmas Banik sajak tinai obah ke white dog sajak nai aboni bagai 13 14 15 Desember 2023 bisyo sing sajak nai aboni bagai ang joto takuk tai bukuk sing no kobogo kaino hai sini o banigo hai manjaknani bagai tai joto khanglai rok tai painai rok tai or puthumnai rok gobang ma bisi brum brum haike taklai ba haike puthumnani bagai ang joto no koijago aboni bagai ang oba haike no tinio ma kobogo sini o melano sing musanani bagai gang hai no hai o jorano sini join convener sini takuk jetano bono kisa kok sanani bagai ang o jorano yapro aboni pore sini yang tekroksa join convener sini dikon mondo na deboma bobo kisa kok saban ang berno hangke hambai sini convener no bo o jorano no mone bagai sini hainai noro thaching khnaka sini convener ni bisingtei buskang 13 14 15 sini Christmas Banik ngui tongo aboni bagai ang sini khajana ta hoktei bukuk song je bania thangnai rok ang nongno koyo sini jagao baniao stall booking khlaiman kha ini ni simi tabung ni simi khlaiman kha abon bagai sini bania ni je stall booking aboni rate tongnai 1200 rupees kaisa stall ni aba haki khlaimano abon bagai ang koyo je o jagao duganlana musungnai rok norok sini screen no number tongo aro norok contact khlaiye booking khaimanka hambai khade ang tabo khaina hai ojora no yaphanai sini yang tekroksa sini join convener sini takuk dikon Nando Kumar Deborma ang ojora no yapha hambai jeng khnaka taklai bai white dog Champaknagar Baptist pastoral circle bai luajijak Christmas Banik jeng khlaina thangai tongo ambagai थांनाय बिसिरकनि हाइकेनो अरो गोबांमा जागानि बानिया खायनाय रक बानिगो जों सामुं गोबांमा सिनि ट्रेडिशनल सामुं सिनि बरकनि आबा हाइ सामुं रक हालजाकनाय ताइ रिसुम ताइ गोबांमा नांमानि जुता रक निनि आबा हाइ ट्रेडिशनल रिगनाय रिसा आपनि रक हालजाकनाय बिसेसकै अरो जों सिनि बोरि रक Champaknagar circle ni beri rok boni bising tikai bisi brum brum rigenai rok aba hai kebangma wamu apti rok phaljagui tongo taklai bahaimnya aba hai ke phaljaknai mone bagai ani koi mung tongnai jotono no banigo hai manjak phainani bagai tai kaisa kongkai bisi brum brum hai ke nyosung obo chini borok no tei simi singoro bani khai tongo ambagai ang koinai je bania khainai rok o banigo khainani bagai tai jotono man thoknai tai chung bisi brum ono chung je mansak oro arok khalai tongo taklai bo chung sai jogui tongo arok man thokdonani bagai aba haikai sini bani chung khlai tongo mon bagai ani kobung mung tongnai jotono 13 14 15 December o Banik saltamni bagai siangnai jotono manjaknani bagai khainani bagai ang koyo hambai sing khanai maka sini kropnoi sini jani kondenan bisingtei oba haikeno sing je borok samai keno sing buskango sini Christmas Banik sing je khlaijakli tongma haikeno sing khainai aboni bagai sing oba haikeno sing khnaka sini join convener kropni bisingtei tei sing oba haikeno sini buskang Christmas 25 December 2023 bisino teino sing obo sini joto srinai rok sini Christian rok sing oba haikeno sing khatung khaja khlaiye sing o Christmas no teino sing o badik no khaina thangi tongo aboni bagai sing o banigo sudo phalnani painani abo simiya
जों अ जागायाव जोंनि मोसामुं रोजामुंरावबो दंनाय आबुनि बागै जों रोजामुं मोसामुंनि बिसिंथिनो जोंनि अ बानिरावबो सेंसानाय जों सालतामरमैनो जोंनि रोजामुं मोसामुं प्रग्राम दंनाय आबुनि बागै जों सुद' आबु सिंगिया जों कायतनि ककथाय जों आबरबो खालायमानाय आबुनि बागै जोंनि रिसोर्स पार्सन खालामताम दङ अबंखा जोंनि टिभिसनि एजिएस जोंनि किशोर कुमार रेभारेन्ड किशोर कुमार देबबर्मा तै जोंनि रेभारेन्ड रन्जित देबबर्मा ES SNBA तै जोंनि रेभारेन्ड रन्जित देबबर्मा सेक्रेटारि तै रेभारेन्ड बिश्व कुमार देबबर्मा सेक्रेटारि बर' बायके जोंनि रिसोर्स पार्सन दङ बर'नि बिसिंथिबो जों कायतनि ककथेरक जों खालायमानाय आबुनि बागै जत' ताखुकताय बुखुक दंना आं कबो अ मेलाव अ बानिगो खायमाजाकनानि बागै जोंनि अ पान्दारकना मोजां रोंनायनि बागै आसोना हामबाय।